Pathian zaangfahnak lo cu suan ding dang kei kan nei lo. Sual sali suah hlo zo hnu tang thei lo beidong ka ṭhatnak felnak a lem. Pathian lungtong thei um lo thil ṭha duh i tuah thei lo saltang ka si e. Zaangfahnak aw Jesuh zaangfahnak ka suan ding nei sun sual sali suah zomi le salin let ka si ho. Zaangfahnak aw Jesuh zaangfahnak ka suan ding nei sun aupi ning law dam sungin zaangfahnak. Pathian in dan ai aw ah a zaangfahnak in hrilsak. Dan cun ka tlin lonak le fel lonak a phor. Sihmanhseh zaangfahnak cun in khusaki in tuam mawi ralṭhatnak in neiter i zalennak in pe. Zaangfahnak aw Jesuh zaangfahnak ka suan ding ngei sun sual sali suah zomi le salin let ka si ho. Zaangfahnak aw Jesuh zaangfahnak ka suan ding ngei sun aupi ning law dam sungin zaangfahnak. Dan cun ka leiba in sim zaangfahnak cun in samsak. Dan cu ka hrangah phurin beidong in in tuah sihmanhseh zaangfahnak cun ka bawm rimmi in sawng i thin hangam ten in cawlter Jesuh i ṭang sungah. Zaangfahnak aw Jesuh zaangfahnak ka suan ding ngei sun sual sali suah zomi le salin let ka si ho. Zaangfahnak aw Jesuh zaangfahnak ka suan ding ngei sun aupi ning law dam sungin zaangfahnak aupi ning law dam sungin zaangfahnak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi bantuk in caanṭha a kan petu a hmasa bik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan duh ning in cun atu ni caan hi CE Sunday a si i siamah caan te nih thla a cam bang kan nau le pawl he hmunkhat tein nu le pa he u le nau he Pathian thangṭhat ṭi hna usih ti kan duh bikmi a si ko nain caan a van ram lo deuh i khatlei in khan cun a ka ruah tawnmi cu CE Sunday caan kan hman tikah hin sia siamah te hi aw ṭha kan um lo i a kan save ngai hlasak lei in a kan save ngai te ka ruah nain siamah Lily he a ral ṭha bik ko tiah ka van thiah i hla a van sak cu ka hna ngam ngai ko kan ti kho ngai ve ko tiah ka lungthli tein ka rak ti. Siamah Lily zong Pathian nih thluachuah in pe seh law a chuakmi vialte nan cung zongah khan lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ka duh. E kei cu nan ka theih dih cio ko. Lai holh zong ka herh lengah biachim lei zong ka herh tikah kaa palhmi cu a um hrim te ko lai i kaa palhmi hna nan van theih sual si ah khan cun a ruah zia tu rak ka ngaithiam u timi kha van chim ka duh i atu lio zawtnak he pehtlai in thawngṭha chimtu pa pakhat nih a rak timi ka lung ah a tang ngaimi cu hi zawtnak kan tonmi hi khatlei in khan cun kaa lawm ngai ko a ti. E zei ruangah tiah cun mah zawtnak mah harnak kan tonmi ruangah hin zumtu aa timi vialte nih hin Pathian he kan i pehtlaih ning hi zeitluk in dah a fek le fek lo timi hi kan i hngalhnak a si a ti. E mah a chim tikah ka ngaih tikah hin ka lung a tang ngai i keimah pumpak zong in hin ka pom ngaimi a si. Mah quarantine chungah hin nu le pa u le nau a kan zohtu hna zong hal kan duhmi hna cu fak ngai in hal kan duhmi hna cu zeitindah nan nun timi hi hal kan duh hna. E zawtnak a vun thok ka macun quarantine kan vun thok ka ah khan zeitluk in dah Pathian kan rak hlam. Cun Facebook vun kau ah khin a chuak colhmi cu thawngṭha thawngṭha le Bible post lawngte khi a khat in a rak khat. Cun nifatin bak in kan chungkhar he inn cio ah nifatin bak in thawngṭha kan rak ngai cio hna. Zarh hnih zarh thum a vung kal tikah biakinn pumh hi zeitluk in dah kan rak i ngeih hna, zeitluk in dah kan rak hlam. Asinain mah kan rak hlam tuk tikah khin keimah lungthli tein ka rak lawm ngai ve mi cu aw mah hi pei Laimi zumtu Khrih ah kan kirnak pei a si lai he te lungthli tein ka rak ruah chih mi a si. Asinain thlakhat hnu a vun kal tikah thlakhat hnu a vun kal tikah pumh lo online pumh tu he kan hna a rak ngam cang i caan a vun kal deuhdeuh ah caan a vung kal deuhdeuh ah view te pawl zong online in aa pummi pawl zong hi a tlawm chin thluahmah. Macun naite tiang in biakinn thok hlan te pawl zong Facebook ah ka hmuhmi pahnih pathum an rak um i an timi cu mino lei cun an si ko nain online pumh pe a rak nuam deuh ko he timi pumh lo pe an rak nuam he timi he an um cang. E kannih zong he kan chim lo hmanh ah kan hmurka in kan chim lo hmanh ah a ruatmi le pumh lo he aa nuam deuhmi he kan rak um hrimhrim. Cun zarhpini hna zong he zarhpi zong he Pathian thangṭhat ni te ruah loin Pathian he caan hman ni te ruah loin ni sawsawh ah a rel cangmi kan tampi. Zeitluk in dah ṭih a rak nun, ṭih a nun. Cun zumtu aa timi pawl zong mah ni te ah hin zing thawhka in zan ih tiang Pathian he oi khat hmanh caan hmang ṭi lomi, Pathian he oi khat hmanh amah he pehtlai loin a nungmi kan tam thluahmah. Cucaah hal ṭhan kan duhmi hna cu zei nunnak dah na nun timi hi fakpi in khan hal kan duh hna. Zei nunnak dah na nun? Cun tuni cu CE Sunday si caah CE Sunday lei in pehtlai in ka vun chim si ah khan cun nu le pa zong nih hin kan fale caah kan duhpiak kan duhpiak bikmi cu Pathian duh ning in ṭhang hna seh kan ti. Cun hawi dang mino hrimhrim cu hawi dang bantukin biakinn lei zongah i pe i pe ve hna seh ti hi kan duh ngai. Pathian a dawmi si hna seh ti hi kan duh cio. Asinain nu le pa zong nih ruahchih a hauh vemi hi cu nangmah hi tah timi hi hal kan duh hna. Pathian duh ning in na fa hi ṭhang seh te kan ti asinain nangmah hi tah a ṭhang vemi na si ma? Ngakchia lawng hi a ṭhang dingmi kan si lo. Nu le pa ho paoh a ṭhang ṭhan awk lawngte khi a si i a bik in thlarau lei in tah a ṭhang vemi na si ma ti hi hal kan duh. Cun biakinn lei zongah i pe hna seh ti kan duh. Asinain nangmah pumpak hi tah Pathian lei in naa pe ve ma timi hi hal kan duh. I pumh hi cu a va ṭha ko nain pumh lawng hi ma naa peknak a si. Cun Pathian daw hna seh ti hi kan duh asinain nangmah pumpak na lungthin naa zoh tikah Pathian a hlammi lungthin, Pathian a dawmi lungthin a si ve ma timi hi hal kan duh hna. Tampi nih kan theih cangmi vun nolh ṭhan ka duhmi cu ngakchia he zeidang nakin hodang nakin pastor te hna nakin siasiamah te nifatin an ton komi hna nakin u le nau hna nakin nu le pa he an cawn bik ti si. Cun zeidang nakin an nunning in hin ngakchia nih an cawn bik ti si. Mah tikah na fa nih hin nangmah na nunnak a zoh in zei khi dah a cawn hnga timi he hal kan duh. Miphun thleidannak ma a cawn hnga? Rum duhnak tangka duhnak ma a cawn hnga? Silole sianlonak te pawl, ziat ṭhat lonak thintawinak te pawl ma a cawn hnga? Silole ṭhat lei in kan vun chim ah khan cun zuamnak zong in a cawn kho men, teimaknak, siannak lungthin zong a cawn kho men nain biapi bik ah thlarau nun na ngeihmi hi tah a cawn a cawn hnga ma? Pathian na dawmi hi tah a cawn hnga ma na nunnak zoh in? Pathian peknak hi tah a cawng kho hnga ma na nunnak lawng zoh in? A poi tuk hnga dingmi pakhat cu na fa nih hin zumtu zumtu ka si tin na cawnpiak ko men nain zumtu na sinak nunnak nakin vawlei na nunnak nunnak tu a hmuh dingmi le a cawn dingmi he a poi tuk hnga dingmi a si. A ruang cu zumtu ka si ti na hmurka in na chim nain na nunnak ah zumlotu nunnak a hmuh si ah khan cun amah caah a poi tuk hringhran. Cucaah tu hal ṭhan ka duhmi hna cu thlarau nunnak maw na ngeih maw vawlei nunnak dah na ngeih? Cun thlarau nunnak hi na ngeih le ngeih lo zeitindah naa theih timi hi hal kan duh hna i tuni thazaang i la ṭi hna usih ti ka duhmi cu Rom a ngan pariat chungah khan a si lai i a tlangtar cu thlarau nun timi kha Mirang in cun life in spirit timi kha a si lai. Bia kan luh hlan ah thlacamnak tawite ka vun ngei ta le. Dawtnak in a khatmi Bawipa ka Pathian, hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa ka Pathian, nangmah nih tuni caan ṭha Bawipa na kan pek i hi biakinn hmun zongah kan phanh khawhmi hi nangmah thawngin a si na cungah kan i lawm. Bawipa ka Pathian, atu ni tuzing ah Bawipa na bia kan theih hnga dingmi Bawipa ka Pathian nangmah rak kan umpi hram ko. Bawipa kei na fanu Bawipa ka sining na ka hngalh dih. Bawipa mah bia chim dingah Bawipa ka tlak lo ti Bawipa na hngalh, keimah zong kaa hngalh. Bawipa cucaah Bawipa nangmah umpi ka herh. Bawipa ka Pathian, thlarau nun a ngei lomi hna nih Bawipa lunghrinnak bia a si i Bawipa thlarau nun zong a ngeimi hna nih hin Bawipa thazaang an i lak khawhnak bia le zuamnak a petu hna bia a si khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih rak hmang hram law Bawipa keimah hmurka zong rak hmang law biatak ka chim khawh nakhnga ding caah Bawipa rak ka telpi hram te kan nawl. Ka lawm Bawipa ka nunnak nangmah ka chung kan chanh Jesuh Khrih min thla ka cam Bawipa Pathian. Ke Rom pariat pangan angan pariat a hme pakhat in 17 kha keimah nih khan a sau pah caah ka kei lawng nih khan ka vun rel lai i nanmah lungthli te tu in khan rak ka zul ve law. Thlarau nun a hme pakhatnak. Atu cu Jesuh Khrih he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo. Zeicahtiah Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak a kan petu Thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a ka luatter cang. Minung kan sining kha a der ruang i nawlbia nih a tuah khawh lomi kha Pathian nih a tuah. Minung kan sining chung i a ummi sualnak cu Pathian nih a Fapa a run thlahnak thawng khan sual a phawt cang. Sualnak teinak ding caah cun minung kan sining a sualmi bantuk sining he hin a ra. Pathian nih hihi zeicahdah a tuah tiah cun minung kan sining zulh in si loin thlarau hruainak zulh in a nungmi kan nunning ah hin nawlbia cu tuah u tiah a timi vialte ah khan a lung oih a si nakhnga caah a si. An minung sining nih tuah ti a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Thlarau nih a chimh hna ning in a nungmi cu thlarau nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Cucaah minung cu a lungthin kha minung sining nih a uk ahcun Pathian ral a si. Zeicahtiah Pathian nawl kha a zul lo, a ngaingai ti ahcun a zulh in a zul kho lo. An minung sining duhnak a zulmi nih cun Pathian kha a lawmhter kho lo. Sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan nung lo, thlarau hruai ning tu in nan nung deuh. Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Sihmanhsehlaw Khrih cu nan chung i a nun ahcun sualnak ruangah nan pum cu thi hmanh hna sehlaw nannih cu Pathian he nan i rem cang caah thlarau cu nan caah nunnak a si. Jesuh kha thihnak in a thotu Pathian Thlarau cu nan chungah a um ahcun Khrih cu thihnak in a thawhtertu Pathian nih khan a Thlarau cu nan chungah a umter caah nannih zong nih nannih zong thih hmangmi nan pum kha nunnak an pekpiak ve hna lai. Cucaah ka u le nau hna, kan mihring sinak in kan nun awk a si lo. Kan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kan thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal in an canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang in nan rak nunning ah an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa ah a kan sertu ding kha a si i amah nih cun Pathian kha ka pa, ka pa tiah a kan auhtertu a kan auhter khawh. Cuti kan aunak ahcun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fon i Pathian ta kan si kha tehte an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. Kannih cu Pathian rocotu kan si, Khrih roco hawi kan si. Zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kha kan i hrawm ve. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak pek piak ko seh. Um, Veilo Bible tu kha ka vun hman deuh lai i Hakha um, Bible Thiang version tu kha keimah nih khan cun ka vun hman deuh lai. A ruang cu bia te pawl kha aa dang pahmi kha um caah khan um, okay. Okay. So mah Bible kan kan relmi chungah khan kan hmuh khawh bikmi cu kan hmuh khawhmi cu nunnak pahnih he kan hmuh i pakhat cu taksa nunnak he kan hmuh cun pahnihnak ah cun thlarau nunnak he kan hmuh. Cun kan i fian khawhmi cu taksa nunnak cu thihnak a phan i thlarau duhning in a nungmi hna cu nunnak nunnak an ngei timi he kan hmuh khawh. A si ahcun Cathiang chungah khan kan vun dot lai i a bik in cun Rom a ngan pariat a hme pakhat in palinak kha detail deuh in khan ka vun chim lai i mah hnu verse pawl kha cu ka duhnak zawn tete kha ka vun lak lai i verse pakhatnak ah khan kan vun zoh a si ah khan cun ka Hakha Bible ah khan a timi cu cucaah atu cu taksa duhning in a nung lo i thlarau duhning in a nung i Khrih Jesuh chungah a ummi hna caah cun sualphawtnak zeihmanh a um ti lo a ti. Pakhatnak ah kan hmuhmi cu zumtu hi cu taksa duhning in a nung lo. Cun pahnihnak ah thlarau duhning in a nung ti hi kan hmuh khawh. Cun a chim rihmi a biapi ngaite ka hmuhmi cu Khrih Jesuh chungah a ti. Khrih Jesuh chungah zumtu hi kan um. I zeiruang ah dah a biapi ti ka hmuh tik ka hmuh duhnak a ruang cu Khrih Jesuh chungah kan um cang a si ah khan cun kanmah hi langh ti loin Khrih tu kha a lang cang i amah Khrih nih khan a kan huhphenh i amah Khrih nih khan a kan khuh cang. Cun a vun chap chinmi cu sual phawtnak zeihmanh a um ti lo a ti. A ruang cu Khrih a thiangmi nih khan a kan khuh cang caah khan sual kan sualnak zeitluk a va ngan zongah zeitluk a va hmet zongah a tawi zong a sau zongah hin zeihmanh a lang ti lo. Amah Khrih tu nih khan a kan huhphenh cang. Mah tikah biahal chih rih kan duhmi hna cu nangmah hi tah Khrih chungah a ummi na si ma ti hi hal kan duh hna. E caan tampi ah hin cun Khrih zumtu ka si te kan ti ko nain kan sualnak ruangah hin biakinn a phan ngam lomi zong kan tampi. Pathian sin zongah kal a ngamh lomi kan tampi. Khrih chungah um hi kan i fiang taktak ma timi hi hal kan duh hna. A ruang cu Jesuh he aa pehtlai cangmi Jesuh chung a um cangmi na si si ah khan cun zeitik hmanh ah na sualnak nih hin an thah kho ti lo. Jesuh Khrih nih khan an khuh cang. Cun verse pahnihnak ah khan kan vun lan si ah khan cun a timi cu Zeicaah tiah Khrih Jesuh chungah a ummi nunnak thlarau phungbia nih sualnak phungbia le thihnak chungin a ka luatter a ti. E ka, ka zongah hin Khrih Jesuh chungah a ummi a ti ṭhan i hmasa deuh verse pakhatnak ah khan kan hmuhmi bantukin Khrih Jesuh chungah a ummi cu zumtu kan si i Khrih Jesuh chungah a um rihmi cu nunnak thlarau hi a si. Mah tikah kan i fian cang dingmi cu Khrih Jesuh chung kan um cang a si ahcun mah Khrih Jesuh chungin nunnak thlarau a ngeimi kha kannih zong nunnak thlarau kan ngei ve cang. Cucaah Khrih Jesuh chung kan um a si ah khan cun nunnak kan ngei hrimhrim timi hi um, kan i fian khawh. Asinain hi nunnak ka ngei tein hnangam tein a um lomi zumtu hi kan tampi. Sualnak ka tuah ruangah a sualnak pakhat khat ka tuah ruangah hell ram ka tla kho men dakaw zumtu ka si ko nain hell ram ka tla hnga ma van cu ka kai hnga ma te lungawṭawmnak kan ngei peng ṭheo. A si ding a si lo a ruang cu Khrih Jesuh chung na um cang a si si ah khan cun na sualnak hrim a lang ti lo. Nunnak na ngei cang timi kha vun nolh ṭhan ka duh. Cun ka zongah hin kan hmuh rihmi cu verse hnihnak ah Phungbia pahnih he a um. Pakhatnak cu nunnak thlarau phungbia a si i pahnihnak cu sualnak phungbia he a si. I nunnak thlarau phungbia tawifiannak in zeidah a si tiah cun Jesuh na zumh cang i Jesuh Khrih he aa pehtlaimi na si, Jesuh chungah na um cang a si si ahcun nunnak na ngei ti si i sualnak phungbia tawifiannak in kan, kan chim a si si ahcun sualnak a tuahmi le taksa nunnak a nungmi na si si ah khan cun thihnak a ngeimi na si timi kha vun chim vun nolh ṭhan ka duh. Cun pakhat vun chim rih ka duhmi cu zumtu na si pek, zumlotu na si pek ah Pathian, Pa Pathian nih hin an thim lo i Fapa Jesuh Khrih nih an tlanh lo i Thiang Thlarau nih hrinṭhannak an pek lo si si ahcun thlarau a zawmi si loin thlarau a thimi lawngte hi kan si dih. Zumtu hi nunnak kan ngeihnak a ruang cu Pa Pathian a kan thimnak thawngin le Fapa nih a kan tlanhnak thawngin le Jesuh Fapa nih a kan tlanhnak thawngin le Thiang Thlarau nih a kan hrin ṭhannak thawngin nunnak a ngei dihmi lawngte kan si. Mah tikah zeitik hmanh ah kan chuahka in thihnak a ngei cangmi kan si ti hi kan i philh lonak ding in vun chim ka duh i mah caah hin nunnak ding ah cun Jesuh Khrih chungah um kan herhnak hi a rak biapi tuk i zeidang lam a um lo Bible chung zongah kan hmuh bantukin lam dang zeihmanh nunnak kan conak ding ah a um lo i amah Jesuh Khrih chung lawngah hin nunnak lam a um amah Jesuh Khrih lawng hi nunnak lam a si timi kha vun chim ka duh. Cun verse pathumnak ah khan kan vung kal lai. Cucaah taksa sinak in a derthawmtermi phungbia a tuah khawh lomi kha Pathian nih a tuah. A fapa kha sual taksa he aa loin sual thawinak caah cun a run thlah i pumsa ah sualnak cu sual a phawt cang a ti. Pakhatnak ah taksa sinak in a derthawmtermi phungbia timi a chimmi ah khan ka, ka vun zoh hmasa lai i Ka hin kan i fiang khawhmi keimah pumpak zong kaa fiang ngaimi cu zeitluk in dah minung hi kan der, zeitluk in dah minung hi kan thur zia timi hi fiang ngai in a lang ngai te ka ruah. A ruang cu taksa sinak in a derthawmmi phungbia tikhin a ti. Mirang in khan cun the law kha human flesh nih kan derter a ti. Mah tluk in minung sualnak hi minung taksa hi a sual i minung taksa hi a rak thur tukmi hi a si. Cun a van peh rihmi cu mah ruangah cun a fapa kha sual taksa he aa lo in sual thawinak caah cun a run thlah i pumsa ah sualnak cu sual a phawt cang a ti. E keimah pumpak in ka rak fian lo ngaimi naite macun Bible study ka van tuah thawng in ka fian chinchin mi macun ka nau le zong ka cawnpiak hna tikah khin cawn cawnpiak ka rak palhmi pakhat cu kan sunglawi tuk ruangah hin Fapa Jesuh Khrih a ratnak hi a si ti ka rak cawnpiak tawn hna. I ka rak palh ngai tein hin ka rak hmuh ṭhanmi a si. A ruangmi a ruang cu nangmah keimah hi ka sunglawi tuk ruangah si loin ka sual tuk ruangah zeihmanh bak ka si lo ruangah hin Fapa Jesuh Khrih a ratnak hi a si. Man cawk khawh lo tiangin ka si caah Fapa Jesuh Khrih a ra te ka rak rel tawn. Asinain Baibal nih a kan cawnpiakmi cu zeihmanh ka si lo i keimah le keimah kaa khamh kho lo ruangah mah tluk in san ka tlaih lo ruangah Fapa Jesuh Khrih hi a rak ra. Cun zeitluk in dah ka sualnak hi a ngan ti si ahcun Isaiah a ngan 53 a hme pahranak zongah kan hmuhmi cu Mirang in cun it pleased Yahweh to crush him a ti. It pleased Yahweh to crush Jesus. A fapa thah, a fapa temhinnak pek kha Yahweh a lung a tling. Mah tluk in cun ka sualnak hi a ngan. Mah tluk in cun kan sualnak, nangmah le kei sualnak cu a ngan. Fapa Jesuh Khrih thah kha a lung a tling. A ruang cu kan sualnak vialte a thur tukmi, a kau tukmi sualnak vialte kha Jesuh Khrih nih aa ken caah khan it pleased Yahweh to crush him. E zeitluk in dah kan sualnak hi a ngan timi le zeitluk in dah kan sualnak a kau a thuk hi kan i fian ngai a herh zumtu nih. A ruangah a ruang cu kan i fian lo a si si ahcun Pathian hi thianghlimnak in a khatmi a sinak hi kan i lawm kho la lo. Zeitluk in dah minung hi sualnak in kan khat timi zeitluk in dah Pathian zeitluk in dah minung hi sualnak in kan khat cun zeitluk in dah kan sualnak hi a kau a thuk ti kan i fian i Pathian tu hi zeitluk in dah thianhlimnak in a khat ti kan i fian taktak hnu ah khan cun Pathian hi thangṭhat loin le amah sinah pek i pek duh lonak i amah sinah pek duh loin cun kan um kho hrimhrim lai lo. I caan tampi ah khan cun a cang tawnmi cu si Pathian cu a thiangmi si keimah zong a sualmi ka si ti kan i ti ko nain zeitluk in dah timi thuk taktak in hin kan temh lomi kan tampi caah hin Pathian sinah aa pe lomi hi kan tampi. Verse palinak ah khan ka van lan ta le tami cu cucu taksa duh ningin a nung lo i thlarau duh ningin a nungmi hna kan cungah phungbia chung i a dingmi phunglam a tlin khawh nakhnga caah a si a ti. Ka hin kan i fiang cangmi cu taksa duh ningin a nung lo i thlarau duh ningin a nungmi hna Khrih chungah a um cangmi hna Khrih chungah a ummi hna cu zeidah a si ti ahcun dingmi phunglam a tling cang ti khi kan i fiang khawh. Zumtu ka si ti ṭung nain taksa duhning, taksa duhnak nih a uk rihmi si loin zumtu ka si ti, ti, ti taksa duhnak zong nikhat hnu nikhat a hlawt i thlarau duhning tu in a zulmi he a chim duhnak a si. Mah Bible, mah bia te nih hin kan ngai tikah, kan rel tikah hin zumtu aa timi nih hin thazaang a la lomi kan tampi lai. Zumtu aa timi nih hin thazaang i lak loin phuhrunnak tu le ngamh lonak, ṭihphannak, retheihnak tu in a ummi kan tampi lai. A ruang cu taksa duhnak in a nungmi kan tampi. Asinain taksa duhning in a nung lo i thlarau duhning in a nungmi cu dingmi phunglam tlinhpiak an si a ti. Pathian nih a kan khamhmi cu tawn deuh ka chim bangin khan a kan dawt tuk ruangah tilawng hi zoh ding a si lo. Kan philh tawnmi cu a kan khamhnak a ruang cu kan hmuh ve dingmi cu khamh a kan duhnak cu mithiang kan si khawh nakhnga ding caah hin a si. Pa Pathian cu sualnak pakhat hmanh a ngei lo. Thiannak in a khat. Minung cu sualnak in kan khat. Pa Pathian cu zeitluk in dah a thian ti ah khan cun vancung ah a sang bikmi vanmi pathum nih an kulh i Pathian hi zoh hmanh an zoh kho lo. A thian tuknak ah khin an an thlam in an mit an i khuh i zungzal in zungzal tiang a thiang a thiang a thiang tiin Pa Pathian kha an thangṭhat. Mah tluk in cun a thiangmi a si. Asinain kannih cu sualnak in a khatmi kan si. Zeitluk in dah aa dangmi kan si. Cucaah Pathian he umṭi khomi zeitik hmanh ah aa pehtlai khomi kan si lo. Adam hmanh kha oi khat te sualnak pakhat te a tuah ruangah Pathian nih um, Pathian nih a ṭhawl ṭhawl an si sualnak pakhat te ruangah. Cucaah a fapa Jesuh Khrih tu he a run thlah i kan thian khawh nakhnga ding caah kan sualnak cu aa lak i vailam cungah a thi i nithum hnu in cun a kan teipiak. Cucaah mah a zummi paoh cu Pa Pathian nih kan sualnak hmuh ti loin a fapa tu kha a kan hmuhnak a si. Mithiang kan si cang i Jesuh Khrih thawngin Pathian fa ah cohlan kan si cang. Mah tikah zeidah tuah kan herh ti si ahcun amah Khrih Jesuh lawhchin ding tu he kan rian a si cang. Rom 12 pakhatnak ah a timi cu nan pum cu a thiangmi le cohlan awk tlakmi in i pe u a ti. Cohlan awk a tlakmi cu a thiangmi a si. Asinain minung sinak in cun kan thiang kho lo, a ruang cu sualnak in kan khat. Cucaah Jesuh Khrih chungah kan um a herhnak le Jesuh Khrih he kan i pehtlaih a herhnak kha a si. Pathian nih na nunnak ah a tinhmi cu na hlawhtlinnak he a si lo. Na ngandamnak caah le na rumnak caah le vawleicung na nunnak hi nuam tein hnangam tein na, na nun khawh nakhnga ding caah an khamhmi hi a si lo. Kan i palh tawn ngai mi hi. Zeiruangah Jesuh ka zum, kan zeiruangah dah Jesuh ka zum ko nain ngandam loin ka um? Zeiruangah dah Jesuh ka zum ko nain ka sifah? Zeiruangah dah Jesuh ka zum ko nain harnak ka ton timi hi khua ruatmi kan tampi. Mah cu Jesuh nih an timhpiakmi a si lo. An timhpiakmi tu cu mithiang na si khawh nakhnga ding caah khan a si. Lenglei na ṭhatnak ca si loin chunglei na thiannak ca tu ah khan um, Jesuh Khrih an tinhmiakmi khamhnak an pekmi kha a si timi kha vun chim ka duh. Cucaah nu le pa u le nau hna, taksa duhnak in nun cu hrial khawh i zuam hna u sih. Verse a ngan panga in pariat lakar ah khan ka vun rel ti lai lo i a chimmi cu thlarau duhning in a nungmi hna cu thlarau duhning in khua an ruat i mah thlarau duhning in khua ruatmi hna cu nunnak an ngei a ti. Cun taksa duhning in a nungmi hna cu taksa khua taksa lei in khua an ruat i taksa lei in khua ruatmi hna cu thihnak an ngei a ti. Mah cu ka verse pariat a timi cu Pathian ral a si a ti. Pathian ral he pehtlai cu zeitluk in dah ṭih a va nun hnga? Kan Pathian cu kan theih cio bangin kan Pathian cu bawi vialte lak i bawi a si. Siangpahrang lak i siangpahrang. thaw a kan petu, nunnak a kan petu, thihnak hmanh nih a tei kho lomi Pathian a si. Mah Pathian a ral he i pehtlaih he zeitluk in dah ṭih a va nun hnga? A vel chungah um lo he zeitluk in dah ṭih a va nun hnga? Cun thawngṭha chimtu pakhat nih a rak timi cu hi ram hi Pathian um lonak si loin Pathian vel a um lonak a si a ti. Cucaah tuni na nunmi thaw kan ngeihmi hna hi Pathian dawtnak lawngte a si i Pathian a Fapa Jesuh Khrih nih vailam cungah na sualnak an thahpiakmi a vel hi mitchinh in duhning paoh in khua sa hlah u sih. Verse pariatnak nih a timi cu taksa in a nungmi cu Pathian lung a tong kho lo a ti. Ho lawng nih dah a ton khawh ti ahcun amah Jesuh Khrih lawng nih a tong kho. Cucaah vawlei nun siloin taksa nun siloin thlarau nun tu hi nun ding in i zuam hna usih, panh hna usih timi kha vun sawm kan duh hna. Cun pakhatnak biahalnak pakhat a um hnga dingmi cu sualnak in sicun minung hi sualnak in kan kha a si si ahcun zeitindah thianhlim nun cu ka panh khawh lai ti hi biahalnak a va um hnga. I a phi cu Jesuh thawng in ti hi kan vun leh hnga. Jesuh na co i a chung na um a si si ahcun naa thleng hrimhrim lai. Cucaah keimah pumpak in kaa kaa palh kho men. Asinain a kaa palh si ahcun Pathian tu nih khan rak ka ngaithiam hram sehlaw kei ka zum lo bakmi cu phungmen Khrihfa an um timi hi ka zum kho bak lo. Zumtu si ṭung ko nain duhning peng in khuasa mi timi an um timi hi ka zum kho bak lo. A ruang cu thlarau na co ti ka Bible chung zongah Thiang Thlarau nih Jesuh a thawhtermi thlarau kan co a si si ahcun mah thlarau zeitluk in dah a ṭhawnmi kan chungah a um a si si ahcun Pathian a simi kan chungah a um si si ahcun zeitindah taksa nunning in cu kan nun peng khawh hnga? Zeitindah thlarau nun lei in cun a kan kalpi hnga lo? Thlarau na co tak na chung i thlarau a um tak si ahcun na nunnak hlun in na um peng lai ti hi ka zum kho bak lomi a si. Palh cu kaa palh kho men. Sinain study ka vun tuah deuhdeuh ah hin keimah nih khan cun ka vun hmuhmi a si. Cun Paul Washer nih bianabia a rak lak ngaimi, a ka fianter ngaimi pakhat a timi cu truck meeting a kal hnga dingmi pa pakhat hi a um a ti. Meeting kal aa thawh liopi ah khan a motor ke kha a rak kawi. Makha a van check tikah khan lampi a rak si tikah highway lio a rak si tikah truck nganpi kha a rak ra. A rak ra i mah mi pa kha a pah ti si. I meeting tu kha cu a va excuse me meeting kha a va phan i mah meeting ah khan meeting a hawile pawl nih khan an van hal i zei ruangah dah mah tluk cun na tlai ti an hal tikah Oh, sorry bak si truck nih a ka pah a ti. I mah a hawikom pawl nih khan cun an ruah dingmi pahnih a um cang. Pakhat cu mah mipa hi mipa si loin mithla tu a si. Silole a molh takmi lihchimmi a si ti si. I zeiruangah dah mah bianabia power nih lak a duh ti si ahcun mah tluk truck a nganmi nih mah mipa a khawn si ahcun zeitik hmanh ah hi meeting ah hin a um kho dingmi a si lo ti hi a rak chim duh. Jesuh Khrih lei in a vun pehtlaihtermi cu cutikah Jesuh Khrih mah tluk a ṭhawngmi, mah tluk a liannganmi kan nunnak ah a um a si si ahcun thleng loin kan um kho hrimhrim lai lo a ti. thleng loin kan um kho hrimhrim lai lo. Um, thawngṭha chimtu pakhat zong nih a rak timi cu um, Holy Spirit Thiang Thlarau hi na chungah rian a ṭuan nakhnga ding caah hin nangmah nawl a herh lo a ti. Amah tein a cawlcang hnga dingmi a si a ti. Cucaah Thiang Thlarau kan ngeih tak a si si ah khan cun aa thleng dingmi minung kan si i thlarau nun lei in a panh chin dingmi kan si timi kha vun chim ka duh. I cucaah biahalnak a um ngaimi cu nangmah hi tah thlarau a ngeimi na si ma, aa thlengmi minung na si ma ti hi hal kan duh hna. I Laimi caah hin a pawi ngaimi cu kan ngakchia tein Pathian bia in a ṭhangmi kan si tikah zeitindah kaa thlen timi hi a ruah awk kan hngal tawn lo. Asinain zeitindah aa thlengmi minung na si i zeitindah khamhnak na co le co lo naa fian khawh nakhnga ti si ahcun sualnak he kan i pehtlaih ning tu hi aa dang cang lai timi kha vun chim ka duh i sualnak sal tu si ti loin sualnak he aa kommi sualnak na tuah ah aa nuammi si ti loin sualnak he nan i pehtlaihnak aa dang cang lai i sualnak a huami na si cang lai. Sualnak na tuah ah a siaram ti lomi, ngaihchih cangmi na si lai. Sualnak cu na tuah hrimhrim minung na si rih. Asinain na sia a ram kho lai lo i ngaihchihnak nun na ngei cang lai timi kha mah in khan kan i fiang khawh ngai. Cun Zeitindah kan i fian khawh rih ka ti si ahcun thlarau nunnak na ngeih ah hin punghman tein a si ma timi kha kan i hal khawh ngai. Thlarau nun na ngeihmi Pathian sin naa pekmi devotion hna na tuahmi Bible rel thlacam nun ngeihmi hna hi punghman tein a si ma constantly tein punghman tein a tuahmi na si ma silole lungthawh caan ah crusade um caan ah thawngṭha na ngeihmi nih an lak caan lawngah hin dah Pathian lei ah naa pek. Mah kha cu thlarau nun ngeih si loin feeling le emotion lei tu in khan a kalmi a si i pelh hi a fawi tuk. Thlarau nun na ngeih si si ahcun punghman tein a caan cun na sual ko lai nain punghman tein nikhat hnu nikhat zarhkhat hnu zarhkhat zong a si kho men ko nain Pathian lei na ṭhang chinchin lai i Khrih na lo chinchin hrim lai. Punghman tein a rak siaherhnak kha ka vun chim duh. Cun kan i fian rih dingmi cu Jesuh Khrih a thawngṭha hi minung kan duh ningin hin aa thleng khomi a si lo. Kanmah minung tu hi Jesuh Khrih thawngṭha ruangah aa thlengmi kan si. Pakhat pa nih tehte khaan ah a rak timi cu Pathian a sunparnak he ka hmuh deuhdeuh ah macun Khrih a ka Khrih nih a ka khamhnak a ka dawtnak hi ka panh chin thluahmah le ka fian chin thluahmah ahhin vawlei nunnak hi pangpar bangin a awi thluahmah mi tu hi ka hmuh cang i vawlei tu in hin vawlei nun tu hi ka siaram ti lo a ti. Mah bantuk in kannih zong kan si ding si. Kan philh lo dingmi cu vawlei taksa nun he aa kon aa kommi si loin Pathian ral cu taksa a si caah vawlei a si caah vawlei zong hi kan ral a si dingmi a si i vawlei he tongleng ṭi pengmi le vawlei duhning in kal kal ding kan si lonak kha kan i fian a herh. Cun nangmah hrimhrim hi vawlei caah sermi na si lo. Cun chungkhar ca zongah sermi kan si lo. Caan tampi ahcun Pathian sin i peknak in chungkhar sinah kan i pek caan a tam deuh. Cun na rian ca zongah hin sermi na si lo. Laimi hrimhrim cu rian lei deuh in hin kan buai ngai. Rian ca zongah sermi na si lo. Ho ca dah ser na si ti ahcun Pathian sunparnak ca sermi na si. Ho dang caah sermi na si lo. Bia ka vun donghter a si si ahcun zawtnak he pehtlai in atu coronavirus cu zawtnak a ngan bik ah kan ruah. Cun hi zawtnak hi thih khawh zong a si, cun sii zong a um lo. Asinain zawtnak a ngan bik tu cu zeidah a si ti ahcun sualnak tu hi a si. Ṭihnung bikmi cu sualnak hi a si. A ngeimi paoh thihnak a ing dingmi lawngte an si. Sinatein Jesuh Khrih nih thawngṭha a kan pek i mah cu zeidah a si ti ahcun damnak a um i mah cu Jesuh Khrih hi a si. E Jesuh Khrih na co si ah khan cun Jesuh Khrih chungah a nungmi Jesuh Khrih chungah na um a si si ahcun a nungmi zakhat ah zakhat na nung hrimhrim lai. Cucaah nun sawsawh hmanh si loin thlarau nunnak na ngei lai i mah thlarau cu Pathian sin i Pathian a Pathian Jesuh a thawhtertu thlarau a si i mah thlarau duhning in na nun a si si ahcun nikhat hnu nikhat Jesuh Khrih na lo chinchin lai i taksa nun zong hi na hlawt chin na hlawt chinchin thluah lai i sawm kan duhmi hna cu Thlarau nun lei tu in hin panh cio hna usih timi kha donghnak bia ah khan ka van chim duhmi a si i kaa palhmi hna um si ahcun Pathian tu nih rak ka ngaithiam sehlaw a ṭhatmi um si ahcun Pathian tu nih thluachuahnak a kan pek piak ko seh. I thluachuah peknak tu in khan kan caan kan vun donghter lai i sia khan sang tu kan. Kan i lawm tuk thawngṭha kan theihmi ṭha tuk hringhran. Sama Julia zong Bawipa nih hmang chin ko seh. Tuchun Bawipa thangṭhatnak ah a rami vialte zumtu u le nau nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak thar in tlung ko seh. Kan i lawm tuk kan tam ngaingai. Bawipa ṭha tuk hringhran nihin ah hin a hlei khun in RE saya sayama vialte caan a kan hmang a hmangmi vialte an cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Thawngṭha ṭha, hla zong ṭha, tampi thazaang kan la, kan dihlak lunglawmnak langhternak ah zapei bengh piak ta hna usih. Si. Kan fale inn ah ummi Sunday school ngakchia vialte zong a thar in Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Hika hmun kan thlacamnak hi an cungah thar in Bawipa nih thlua chuah hna seh law hmaikum ah tlamtling tein caan kan hman ṭhan khawh nakhnga Bawipa nih kilveng ko hna seh ti kha a donghnak bik ah vun chim ṭhan ka duh i a si ahcun kan dihlak kan dir hna lai i thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai. Thluachuah.